Je Kongthai para unnoyon ni ba pando wngnai na wng tongmo. Bo sichi kari. Phankrak khaina bagwi. Borokno lamsok. Bubagra ke! Bubagra ke! Party Tipra Motha bai jugalaijak kaisa soba. Bo soba o chini Honorable MDC, hingke Zonal Chairman borokni upostiti o. Boro 15 poribar ni 42 voter chini oro tini party Tipra Motha ni bana oro phaikha. Borok, borokni BJP party no yakarwi chini oro hamjagwi chini dolo borok haphaikha. Borokno chwng chini party Tipra Motha ni wngwi khabai khubai lamsogwi chini oro chini dolo borokno yachagwi naharkha. Tini o Demsora bisio phaiwi tini luku. Belai kheno hambai bo kokno sumani bagwi. Asole village committee election wngna bagwi tabuk Supreme Court chini pokhe rai rikha ma mano Supreme Court. Chini Bubagra Maharaj ni netritwo case khaimani bagwi. Oboni swkang phano chwng block ni thurok twi khe district office, block office twi village committee nirbachon ni bagwi bar bar chwng andolon khaijak. Hwnkhe khai phano ulo chai wngliya. Hwnkhe ses ulo kisa balugwi phano chini Tipra Motha party ni founder borok gana Maharaj Bubagra ni netritwo Supreme Court o case khai tabuk obo chini pokhe rai rijak kha. Hwnkhe chwng asa khaio, suda asa khaio tabuk chwng nugwi tongo jaga jagai no. Je joto jaga no tabuk chini jemon Monu RD block ni bisingo 31 ta bisi tongo. 31 ta bisingo sob bisi no chini party Tipra Motha kwplai nai ebong omo hai no sara Tripura joto 587 ta village tongmani. Aboni bisingo prai 400, 500, 400, 450 bisi chini bisingo phainai. Oboni bagwi bo kwrwiwi no BJP tabuk jora twi phano Supreme Court order riya sak village committee nirbachon ni bagwi borok declare khaijak liya. Omono proman. Obono chwng kwplai wngnai obo sure.